Mae rhywbeth special. Sy'n un diwrnod yr un peth. Sain Ffagan, un o atyniadau mwyaf poblogaidd Cymru. Mae'r haul yn gwenu. Mae'n denu mwy na 500,000 ohono ni bob blwyddyn. Dyn ni wrth ein bodd yn dod i Sain Ffagan. Mae'n dda ar gyfer y plant, mae'n dda ar gyfer ni. A pha ryfedd, mae'r safle'n gartre i gasgliad o bron i 100 o adeiladau hanesyddol. Mae'n rhyw daimlad o dawelwch yma. Saving these buildings for the people of Wales. It's the best job in the world. Dros 400,000 o wrthrychau. Hwn yw'r unig un o'i fas sy'n gweithio unrhyw le yn Prydain. A dros 19 erw o erddi syfrdanol. Edrych yn hyfryd. Hyfryd iawn. Yn y gyfres hon, byddwn nhw'n datgelu hanesion unigryw. Straeon personol y bobl oedd yn gweithio. A hel atgofion, dyna pan mae Sain Ffagan yma. Ac yn cael cibolwg ar y corneli cudd. Mae yna gymaint o bethau i ddarganfod fan hyn, pethau newydd o hyd. Si tu hwnt i lyged yr ymwelwyr. Mae casgliad nhw yma yna. Cep fyddwn ni eisiau yna da. Wrth i ni fynd tu ôl i'r llen. Ie, mae hwnna'n gret. Dwi dwlu bod yma. Yn amgueddfa Werin Cymru. Sain Ffagan. Amser maith yn ôl nawr, ro'n i'n dod yma yn blentyn, yn rhedeg at y castell. A beth o'n i'n licio wneud oedd roed fy nglist at y cloc. Clywed y cloc yn cerdded, i gweld y bysedd yn cerdded ac yn gweud, mae'n gweithio, mae'n gweithio. Do'n i ddim yn meddwl rhedeg hynny byddai'n gweithio yma, ond dyma fi. Dwi yma i cwrdd â'r cyhoedd, siarad â nhw, rhoi gwybodaeth â nhw. Y mwyaf dwi wedi cael ag unrhyw un diwrnod ydy 4,500 trwy drws hwn. Mae'r tŷ presennol yn dyddio nôl i 1580, ond mae wedi cael ei adeiladu ar dir hen gastell Sain Ffagan 1181. Felly mae wedi bod castell yma ers yr 11th ganrif ar 10. Y castell oedd canolbwynt o sefydlu amgueddfa Awyr Agored. Wi wedi bod yn gofalu am y castell am o leia 5 mlynedd ar hugain. Felly mod i wedi sylwi ar bethau nad yw. Cyhoedd cyffredin yn sylwi arnyn nhw os nhw ddod i mewn. Er enghraifft, mae gennym ni ddrws fan hyn yng nghanol y panel waith. Bobl yn meddwl fod e'n drws cudd. Fan hyn oedd y studi lle byddai Iart Plymouth yn cwrdd y tenentiaid, ffermwyr, bod nhw'n dod am talu rhenti ac ati. Dyma'r stafell ymneilltuo i'r merched wedi cael cinio bod nhw'n dod fan hyn i ganu'r piano, canu'r delyn, neu hyd yn oed i rando a gerddoriaeth. Ond os oedd yn rhy synllyd, bydden nhw'n llenwi'r corn gyda sanau. A mae ymadrodd yn y Saesneg, os ydy rhywun yn yip yap rabbit fel na, mae'n pobl yn gweud wrthyn nhw, put a sock in it. Fan hyn byddai'r bwtlwr yn glanhau platiau'r arian y teulu. Byddai fe hefyd yn smwddio papur newydd pob dydd ar gyfer y Arglwydd Plymouth i sychu'r inc rhag beiddi dwylo y iall. I used to look after Lord Plymouth's clothes in the butler's pantry doing the pressing, and I would take his breakfast tray up about 8:30, and he used to have his breakfast in bed. Bwtlwr oedd pennaeth y staff. Oedd e'n uchel iawn i radd. Ddim lot at is na'r iall I hunan o safpwynt I statws yn y tŷ. When I started off as a hall boy, he was the master and you always had to call him sir. If you didn't do things properly, well, he'd kick you up the backside. It is true, because they were very, very strict in them days, not like it is today.
2 steps up here, OK? Dwi'n hoffi bod yn ceidwad y castell. Dwi byth yn codi borer ac yn meddwl, gofyn mynd yna eto. Wi'n caru pob dydd, mae'n bod yn onest. Wi'n dwlu bod yma. Un peth sy'n neud Sain Ffagan mor unigryw yw mai amgueddfa awyr agored yw hi. Ond ar lawr dop y brif adeilad, mae yna 2 oriel dan do sy'n arddangos pob math o wrthrychau, dogfennau, delweddau ac archif sain. Mae'r casgliadau newid dros amser, ac o bryd i'w gilydd mae arddangosfeydd hollol newydd angen I gosod. Yn aml yn gofyn i'r tîm ymateb yn sydyn a symud yn gyflym. OK, so dechrau fan hyn, pa mor ganolog di pêl-droed I fywyd yng Nghymru. Da ni wedi cael y tasg eithaf byr rybydd o roi arddangosfa at ei gilydd sy'n dathlu amrywiaeth o wal goch, sef y ffarn sy'n dilyn tîmau pêl-droed Cymru. Felly heddiw, da ni wrthi yn plannu syniadau, beth sy'n mynd ym lle, pa straeon sy'n cael eu cynnwys. Fawr. Mae'n master. 10 stori ar y wal yma. Ie. So mae dyn ni perspecs coch bydd yn edrych yn really nice. Gwaith lawr I fydd dod fyny gyda'r edrychiad. Fel papur wal, welle o'r fans I gyd. Sy'n really So hwnna'n nice. briliant. Mae lot I wneud, ond mae'n prosiect really cyffroes, achos mae'n arddangosfa eitha fawr. Stori Dafydd Iwan fan hyn, a profiad fo berfformio'r gan yn y stadiwm. Ffordd. Ie, mae hwnna'n gret. Dwi yn dilyn pêl-droed. Os ti'n dod o Wrexham, ti'n gallu peidio. Mae hwnna'n bêl sanctaidd yn y meddwl I. O'r gêm chwedlonol rhwng Cymru a Gwlad Belg yn ffeinals Ewro 2016. Cylchgrawd Alternative Wales wedi cael ei ddechrau gan un o'r fans. Llyniad dda, does? Ie, mae hwnna'n gret. Dim lleisio ni fel amgueddfa sydd yma, ond y fans I hynna'n. Dwi'n dysgu llwyth, rhaid I fi gyfadda. Ni wedi gwneud y pêl ar cyfryngau cymdeithasol I bobl yrru fewn lluniau nhw. Ond wedi cael ymateb gwych. Hyd yn hyn, dyn ni wedi derbyn dros 150 o lyniau. Mae'n amserlen yn dyn. Ie, mae'n project exciting fi'n meddwl I ni gyd I cael gweithio arno, bydde'n werth pan bydde di cwpla. Pressure's on, dwi'n meddwl. Nid copïau triw o hen adeiladau sydd yn Sain Ffagan, ond y gwreiddiol. Mae pob bricsen, fframyn drws a gorchydd llawr wedi ei datgymalu'n ofalus, ei symud a'i hailgodi ar y safle newydd. Gwesty'r Vulcan yw'r adeilad diweddara I gael ei atgyfodi. Yn wreiddiol o Newtown yng Nghaerdydd, cafodd ei ddymchwel yn 2012, a dechreuwyd y gwaith o'i ailgodi yn 2019. They're not the best stone to build with. It's all sent to try us, like, you know. Penderfynwyd dehongli'r adeilad fel yr oedd yn 1915, pan ychwanegwyd y ffasad teils ar y blaen. They could all pop and crack and everything else, but I hope they don't. Erbyn hyn, mae croen allanol yr hen adeilad bron yn gyflaw. A'r amser yn agosau pan fydd y tîm yn cael gweld yr hen dafarn yn ei holl ogoniant. Mae'n gyffroes. Mae gweld y to a'r chimney yma, cluster yma o chimney yn nodweddiadol o'r cyfnod. Mae'n edrych fel vista diwydiannol. Dyn ni wedi gorffen y llawr cyntaf nawr. Ni wedi gosod fframwaith y to yn ei le. Ni wedi rhoi llechi ymlaen fan y ran gefn. Ni bron y cychwyn y rhoi llechi ar y blaen yr adeilad, ond mae'r boes yn goffod codi'r chimneyau gyntaf, a na be maen nhw'n wneud heddi. The chimneys, you know, they've all got some sort of detail on them. There's a bit of fancy brickwork on it, but Matt's doing a pretty good job, as long as you don't look too close. Because that bubble's glued in there, doesn't move. You're right there. Fi ddim erioed I wneud gwaith fel hwn o flaen. Eitha lot o cobles,
Maen nhw'n mynd yn fwy llydan, wedyn maen nhw'n mynd yn gael, wedyn maen nhw'n fwy llydan eto. Yeah, really fiddly. Ond fi really joio fe. Fi'n really joio gweithio yn Sain Ffagan achos mae'r gwaith yn diddorol a gwahanol hefyd. Maen nhw'n jyst goffod addasu a dysgu sgiliau newydd ar gyfer pob adeilad. I love working here. I love the idea of it, what it stands for, saving these buildings for the people of Wales. It's one of the best jobs in the world, even when I'm working on the toilets. Mae blaen y tai bach di gorffen, bydd y cefn yn codi a bydd to llechi drosto fe. A mae dynnu'r i rhainol greiddiol o'r cyfnod. Ni di drwsio fe nawr, a mae werth i weld, mae rhyw frown goch. Dyn ni wedi gwneud y tai bach, mae'n mynd yn fwy, un cubicle oedd i'r merched yn 1915, i ni wedi rhoi 2. I ni'n gobeithio tynnu'r peint cyntaf, Gwanwyn 2024. Ond mewn ychydig fisoedd, bydd yr adeilad i gyd yn rhydd o sgaffalding, so allwn ni weld go iawn be fydd yr adeilad gorffenedig yn edrych fel. Mae fe'n slow process. Fi'n edrych ymlaen i gweld terra firma. Fi ddim yn joio gweithio at heights. Na, ddim yn gwybod, really. Yn y brif adeilad, mae'r paratoadau ar garlam. A'r casgliad yn ehangu ar gyfer arddangosfa o wal goch, sef ffans mwyaf eiddgar tîmau pêl-droed Cymru. Y pwyslais ydy profiad y ffans eu hunain, felly mae stwff diddorol, quick i dod fewn. Neu gafodd hwn ei daflu gan capten Cymru ar y pryd, Ashley Williams, fewn i'r dorf yn ystod Ewro 2016. Y chwaraewyr eisiau deud diolch i'r wal goch am eu cefnogaeth. Be ydy hwn ydy trwmped a gafodd ei chwarae gan sylfaenydd The Barry Horns, a maen nhw yn allweddol i beth sy'n ei dweud yn Saesneg soundscape y wal goch. Felly mae stori nhw yn mynd i bod ar y wal tu ôl fi fan hyn, so mae Lowry yn cynllunio'r paneli ar hyn o bryd. Fi wedi plotio mas bob wal Barry Horns. Mae dyn ni iPads gyda headphones drws nesaf so bod pawb yn gallu clywed. Ar y wal gefen, ni'n meddwl cael llun mawr o'r crowds a jyst i cael pobl ddod mewn a gallu wella gweld eu hunan yno fe. Dyn ni'n ymwybodol bod falle bod angen bach o lew o symudiad yn y canol, so dyn ni wedi bod yn casglu fflagiau. Mae hwn wedi dod fewn gan fan o Cerrig y Dridion. Hwn wedi bod i Gwlad Belg yn eitha diweddar, felly oedd o'n ymddiheuro am ei gyflwr o, ond i ni, hwnna'n rhan o'r peth, dydy. O'n isio'r olion, lager a baw, a mae wedi cael ei ddefnyddio fel blanced, fel cot. A wedyn ni Rainbow Wall sy'n cynrychioli'r LGBTQ community. A fan hyn bydd Amar Cymru, sef grŵp de-asiaidd na ddechrau yn lockdown. So ni'n trial wneud yn siŵr bod ni'n cynrychioli pob ran o'r gymuned. Lle mae 9 diwrnod i fynd wan, tan bod yr arddangosfa yma yn agor. Mae'n lot o waith a mae'n cyfrifoldeb mawr a ni moyn wneud yn siŵr bod ni'n wneud arddangosfa dda i'r fans. Fi'n meddwl bydd e'n amazing yn diwedd. Weithiau dim ond yr adeilad sy'n bwysig, ond y pethau tu fewn hefyd. Spinning jack nhw'n galw hwn, yn dyddio 1820s, 1830s.
Hwn yw'r unig un o'i fas sy'n gweithio unrhyw le yn Prydain. Peiriant nyddi lôn. Beth yw nyddi? Fel ma fe nawr, i weld pa mor rwydd mae'n torri. So be mae peiriant mae'n neud, yw jyst rhoi twist yn y fe. Fel mae'n cael ei stretcho mas, mae'n troi'n gyflym. A'r twist sy'n rhoi cryfder i fe. 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yn y menu, fi'n cyfri mae hwn yn troi 34 gwaith. Cyfri, ffant o twist sy'n mynd yn y glân. Over twist, a bydd yn snapo. So os fi'n ni gael y menu 40, maen nhw'n dechrau snapo i gyd. Mae hwn di torri fan hyn nawr, so pryd fi'n weindo fe mewn, na i reparo fe, a wedyn fydd yn tynnu mas to. Cael gafel yna fe. Weaver's not yw e, fi'n croesi dros fel yna, rown y misi, tynnu rown yn fel yna, torri mwy agos, mae'n rhaid torri'r clwmyn, a fel yna. Mae hwn yn glân neis i nyddi. Mae'n da fe cri am y lliw neis. Mae'n cael ei pleio twisto, bydd hi'n edrych fel hwn. Dau da wedi twisto fe gilydd. A bydd e'n mynd i'r siop fel twploi i nyddi llaw. Blynyddoedd yn ôl, o'n i useless y lliwe, ond efo amser, ni wedi gwella. Fi'n cael 2 pisiwn o da fe, twisto fe gilydd, sefyll yn y drws fan hyn, ac mae golen y tirio a fe chi gweld sy'n gweithio. A na be fi'n neud, mor rwydd yna. Os byddwn ni twisto di efo crimson, mae hwnna'n lliw dyniadol neis hefyd, a bydd hwn yn gwerthuithio dda yn y siop. Un o'r hoff jobs yw hwn. Mae'n eitha gwaith cyhyrog, physical work, ond ddim o exercise am ddim. Dim lot o pobl gallu gweud nhw gweithio machine sy'n deito 1820s, 1830s. A mae gyd o perianna yma'n henanfod a mae'n pleser i gallu gweithio nhw. Mae adeiladau a gwrthrychau hynafol yn medru adrodd rhywfaint o hanes ein gwlad. Ond, dros y degawdau, mae casglu tystiolaeth ar lafar hefyd wedi bod yn rhan bwysig o waith yr amgueddfa. Roedd Land Rover yn mynd lawr y fferms, gyda reel to reel, lot o equipment. Dyddi yma nawr, dwi'n mewn polo bach, gyda bag. Fel curadur, mae Ceri Thompson wedi bod yn teithio'r wlad yn casglu archif sain ers 19 mlynedd. Mae hanes lafar yn pwysig iawn, achos mae pobl yn gallu clywed yr acen, yr expressions, yr emotions, ac of course weithiau rydyn ni defnyddio y recordings yn yr arddangosfaeth unan ynde. Y pobl tu ôl yr objects sy'n pwysig, so fi'n mynd i bob cwr o Gymru ynde, yn ywedig yn y cymoedd yma, yn cwrdd â pobl diddorol. Kerry, how are you, sir? Not too bad. It's a pleasure to meet you after all these phone calls, and it's nice to put a face to the voice. Exactly. Heddi, mae Ceri'n casglu tystiolaeth ar gyfer arddangosfa fydd yn coffa trychineb Aberfan. Mae'r tirlithriad Tomen Lo ar ddydd Gwener yr unfed ar 20 o Hydref 1966 yn graith ar gof ein cenedl. Collodd 144 i bywydau, a chwalwyd cenhedlaeth gyfan o blant yn nistriw ysgol gynradd Pant Glas. Dim ond llond llaw o ddisgyblion na ddianc, ac mi oedd Gareth Jones yn un ohonyn nhw. The Memorial Garden is set out basically as the classrooms were, and this now was the corridor. I do like to tell the story of what happened on that day, where we were sitting, I was over there, he was over there, whatever. It helps me to tell my own personal story. This is what I call Gareth's tree. Now, this is roughly where I was actually sitting on the morning of the disaster. I was only 6. It was the last day of half term, so we was all excited. Time off school. Brilliant. Wow, fantastic. We started to hear then this rumbling sort of noise. It got louder and louder, and the walls started cracking, and then it was just water was coming in. Trwy lwc llwyr, mi nath ystafell ddosbarth Gareth yn yr ysgol feithrin
Osgoi dinistyr gwaethaf y tirlithriad. The teacher with a desk there, then a chair on top of the desk and smashed the window or something. I got out, looked over to my left and I thought, that mountain wasn't there when we went in. Where did that mountain come from? This is more modern than we ever used to use. Yeah, We used to use a tape recorder. Aye, book and pencil. But mae'n nice, dim just cael y llais o'r pobl, mae'n nice iawn cael y llun o'r wynebau, yr hand movements and pethau fel yna. A mae'n ychwanegu i stori, ynda. Right then, could you tell the story you just told? Okay. On the morning of it, we went into school as normal, sat in our classrooms. We locked our kids with them. So I opened one up. Mae Aberfan yn rhywbeth mor drist. Dyle plantos ddim I fod mewn mining disaster, ynda. A few weeks later, when we were like allowed to go out in the streets, kick a football, play cricket, there was only like 4, 5 of us left. Like, where's the others gone? I'm still here, like, you know. We really, and we all spoke about it. Like, we couldn't get our heads around it. I mean, bear in mind, there's only 6. Really didn't understand what was going on. Even now, it's really difficult to get head around it. Why did they go? I will take it till the day I die. Wy'n teimlo eitha privileged I cael y cysylltiad gyda'r pobl. A mae pwysig iawn achos mae pobl ddim yma am byth y fe. Wedi tair wythnos di-baid o gasglu, cynllunio, adeiladu a gosod, mae diwrnod agor arddangosfa o wal goch wedi cyrraedd. Dwi wedi gorffen. Mae wedi bod fel rhyw gorwynt dros yr wythnosau diwethaf yma. Yndi, a mae'n jyst braf gweld popeth I dod at ei gilydd, dydi? Mae fel creu sioe neu darn o theatr. Hanfod yr arddangosfa ydy geiriau, teimladau, daliadau, fans eu hunain. Felly, dyn ni'n hapus efo'r cynnwys, hapus efo'r edrychiad. Dyn ni'n dechrau ymlaen yn awyddus I croesawu pobl. Dwi'n wrth fy modd, dwi'n hoffi'r iaith, y band. Mae bach o bopeth, a mae'n greit I weld y tîm menywod hefyd. Sy'n mi arddangosfa wedi gorffen, nes bod y drysau'r agor a bod bobl yma mwynhau, a mae'n grêt gweld heddiw gymaint bobl wedi dod fewn yn yr awr gyntaf. I think it's fantastic. It's nice to see all the fan memorabilia, all the shirts, scarves and flags, the video of David Yuan and the Emo Heed song. It's really exciting and it's fantastic to see it here at the museum. Mae wedi bod yn lot o waith, ond mae wedi bod yn lot o hwyl, a mae wedi bod yn fraint cael gweithio ar y prosiect. Dwi'n meddwl mae'n really cool. Mae'n dangos Cymru a'r hanes. Sydd yn digwydd nawr. Ie.